Selamat kitai betemu baru ba cherita empulu sekali tu. Aaa kitai betemu baru ba tusun ti ke 170 sekali tu ba cherita empulu kitai. Lansa menibung enggau tuai rumah neging sama setuju deka mai sida serumah iya baum. Lemai nya berundingka mimpi Lansam seduai nibung ke sama betemu enggau Bungai Nuing ngasuh seduai iya ngagai emperan nyaring ngambi pala entusa ke digantung meribun atas bedilang iya begulai enggau pala munsuh bukai iya ke ulih meribun ngelama tu. Ku cherita, pala entusa deringka ngena dawai kena ngelai iya nyetali ari pala bukai laban iya tu bansa bungkap. Iya kendang munsuh besai bansa Kantu maya nya munya. Pala mansuh bukai deringka ngena wi magang. Ya nyadi ku orang sepiak nyin lebih agi uhh bansa bukau deh ngumbai kiti Iban sepiak tu bungkap ku sida iya. Nya ku nya. Nya alai lemai nya tumu neging beranchau tikai. Mayuh bala endang nemu iya tadi mai baum. Tang nama utai ke deka dipaum ke sida nya. Nya ke bedau temu sida iya. Tumu sida serumah ngintu diri lemai nya. Nya alai kira nya pemanah iya hari dia neging lalu ngasuh sawing anak labuk nesau sida serumah datai ngagai ruai iya. Tudah sawing laban ke endang selalu nyadi tukang tesau lalu enda jugau lelaki nya iya perlu nesau sida serumah datai ngagai ruai neging lemai nya. Berengkah ari aki Ugan datai ngagai ruai tuba degerah iya memagang. Enda lama dinya tadi bala mayuh pan lalu sampal ga datai begempuru ba ruai tuai rumah nya tadi. Meda orang nya tadi udah sampal magang datai dia neging lalu bejaku uhh kitai mayuh kitai banyak iya ke udah sampal datai ba ruai aku ditu. Aku tu ngempuru ka bala kitai aja tang orang ke endang empu pengawa tu iya nya Dum Lansam seduai Igat laki endu Berdai. Nya alai aku minta seduai madah ka kitai serumah tuju kitai ke ngangau nesau bala datai kitu lemai tu. Pia ku Neging. Lansam seduai nibung lalu beperening pangan diri. Laban seruai ke berimbai duduk enggau pangan diri. Kati ipar, sapa tua bejaku dulu ngusi pengawa tua tu ngagai kitai serumah, pia ku Lansam. Eh deh mepar, pia ku Nibong, dek lanchar agi bejaku ke tua, pia ku Nibong nyaut Lansam. Ninga nya tudah Lansam lalu nadai mega jaku. Au. Baka tau ko tau dah. Kitai mayuh, kitai banyak, kitai serumah. Ku Lansam ngepun ke jaku iya. Laban ipar ke ngasuh aku bejaku, awak ke aku ga bejaku dulu. Lagi enti utai nya bisi tinggal enda nyentuk. Awak ke iya ga nyeleti iya lagi udah aku. Pia ku tudah Lansam. Pengawa tau ke utai ke deka dipadah ka kenuai ngagai kitai serumah tu besai bendar. Nya kebuah kenuai enggai enda madah ka kita ngambi ka kita nemu reti ku iya enggau tuju pengawa tu. Kenuai ipar nibung sama bisi kenyap tauka mimpi ke sebaka. Kenuai ke bemimpi nya tak sama malam mega. Orang ke enggau kenuai betemu lalu bejaku enggau kenuai pan orang ke sama mega. Pia ku Lansam bejaku. Au dinya tadi Lansam belu nusi mimpi iya sereta ngutai ke sepadah ke Bungai Nuing ngagai seduai iya. Udah abis iya nusi mimpi nya tadi semua orang perlu jenuh nadai memunyi siku. Bala sida ke rumpas enggau nembiak sama beperening pangan diri. Meda bala mayuh sama jenuh nadai engkeretik nadai memunyi lebuh kami nya tadi iya dia sawing anak labuk lalu bejaku. Nya alai kitai mayuh udah ninga jaku unggal lansam nya tadi. Amat munyi ku iya. Pengawa tu ukai pengawa memain ukai utai enggau bebuti betundi. Tu meh pengawa baka manuk ngereja taji baka buyah ngereja api. Tak segi naka iya pengawa meh tu endur kitai anak lelaki nganjung pemerani napi penguji. Ungal Lansam tadi madah ka pengawa tu ukai enggi sida tiga iya aja. Iya nya enggi Unggal Nibong, Unggal Lansam enggau Unggal Lubau. Sida tiga iya beguna ka tujuh iku agi orang bukai sama enggau sida iya mansang kin. Aku meda mayuh kitai serumah iya ke rumpas-rumpas ne. Nya alai aku meransang kitai mayuh anang nganti bila ila nguji ka pemerani enggau ati anak lelaki. Tu meh maya iya laban kitai sama nemu deh. Kitai tu nyau bisi orang ngiring embing kitai diatu. Nya alai tak nadai kebuah kitai nya enda nangkup pengawa tu enggau sida tiga iya. Pia ku Sawing, anak labuk nya tadi bejaku. Sawing tu maya tu sigi nyudah bujang raya iya. Suba lebuh sida ke bebalas ke sepiak nyin iya baru lanjau meh ti baka manuk kitai. Nya alai apai iya labuk suba enggai mai iya taja iya madah kediri sama ka kin nitih ke bala mayuh. Au udah ninga jaku sawing nya tadi dia semua sida ke serambau te nyau isin magang ne udah nya. Pemayuh sida ke deka enggau kin bedau temu bedau dipilih. Tang ari gaya ulah sida lebuh nya mayuh amat sida ke nembiak sida ke bujang-bujang sigi deka enggau kin. Sebedau sida nitih aaa bedau nama nya sida iya milih sapa ke dibai kin dia neging lalu bejaku baru aku minta kitai serumah lebih agi kita ke rumpas rumpas bisi endar deka nguji ka pemerani anak lelaki kita pelaba aku enti nyau da tiap agi ukai semina tujuh iko aja nya. Asai sepiak ku. Kadang ninga bisi lebih sepuluh iku nya pia ku Neging. Sereta apus jaku Neging tadi dia ada meletup ujan ari iya ke duduk. Aku aya enggai enda bejaku dulu ah. Enggai ke bejaku dudi agi enda diguna kita. Aku anang ninggal ka kita. Buji suba aku pan baka unggal sawing ga enda dibai kita meda kami ke agi biak. Tu nadai da enti nadai digiga agi umur tu. Sigi maya iya ngiga utai ke repa ngiga menua ke beduri betujah. Nasin tu bisi peluang diatu. Tenda diatu kemaya agi da kami tu. Nurih darah getal darah gatal kami tu. Pia ku ujan bejaku. Iya ke bejaku nya tadi nya ukai duduk tang meh nyu bediri. Ujan tu ku jerita kira baru dua taun iya nya udah jadi enggau bini iya ke benama Lemuk. Seduai iya Lemuk udah bisi anak lelaki siku iya ke udah tegar bejalai. Ukai enda suba seduai iya lansam ne selalu betemu enggau pangan diri dalam petang ti maya seduai iya ke ngayap. Lansam tu maya nya benung ngayam pulu lalu ujan tu tadi benung ngayap lemuk. Udah bala sida ke rumpas-rumpas nya tadi ninga jaku ujan dia deh sida tak lalu baka ke bebai. Sama bediri. Dinga kenu sida nyau beterauh madah kediri deka enggau memagang enggai tinggal. Kami tu sigi enggai tinggal tu. Tak minta bai magang tu. Enti enda enggau diatu kemaya agi kami tu dah nurun ila. Kada agi bisi pengawa ke tu dah. Ila kami nyu tuai setuai engka nyu enda dapat agi. Pia meh ku jaku sida weh. Neging nibung lansam ngubau sama nyut mati kutu ninga jaku bala sida ke nembiak ke rumpas-rumpas nya tadi. Semua sida sama jenuh. Benung sida ti sunyi nya tadi dia sida lalu ninga orang siko bejaku. Aku pia meh enggai enda bejaku ga tu. Nyengala tuai bedau ga aku tu. Nyengala biak baka sida ke udah bejaku nya tadi enda ga aku tu. Aku enti kira ka nyangkung orang enda ga berani. Tang enti ngambi ke ungkup diri engka enda rari menyadi kita tu. Pia ku orang nya sida lalu malik megang agi iya peda sida orang ke bejaku nya tadi tang empati menyadi meda mensan. Iya tu biak ari mensan lebuh sida ke bebalas ka sepiak nyin suba empati enda enggau laban bini iya nya tadi benung ngandung sarat. Nyuan ti hari agi endur iya beranak. Nya alai iya enggai ga ninggal ke bini iya maya nya suba. Menyadi iya mensan enggau meh suba lalu bulih dua igi. Nya ngasuh parti tu peransang amat iya nya. Meda mensan menyadi nya tadi udah bulih dengah lalu iya bedau bisi utai nama-nama. Udah empati ke bejaku nya tadi dinga jenuh baru ka semua sida. Udah nya tuai rumah neging tu lalu bejaku baru iya. Rindu amat aku ninga kita ke nembiak lebih agi udah bejaku tadi. Baik menya kita nya bisi ngembuan ati iya ke chukup tajam. Mutus sereta berani enda lembau napi sebarang penusah. Aku enda nemu nyaut semua jaku kita nya. Tang aku nyerahka pengawa ke milih sapa ke enggau ke sepiak kin ngagai Igat Lansam enggau Dum Nibong. Pia ku Neging. Udah pos jaku Neging nya tadi dinga sida lalu bejaku entebari. Tekenyit sida iya ninga iya tak bejaku malam nya laban iya ke sama bela bisi. Enggau duduk lah lebuh maya baum ba ruai neging nya tadi. Aki Ugan bisi meh dia. Iya tu duduk semak bini tuai rumah enggau anak iya berdai enda jauh ari mua pintu. Aku minta diri bejako apai endu berdai pia ku tudah tebari neging lalu malik ngagai iya. Au. Bejaku meh wai indai puyu. Pansut ke dia meh. Nama ti keka disebut nuan. Pia ku Neging. Sida lalu malik ngagai entebari magang. Lebih agi sida ke indu-indu. Aku enggai enda bejaku mimit seleka dua laban kebuah kitai ke gempuru lemai tu ba ruai apai endu tu nya. Bepun ari aku. Ti enda ari aku, enda kitai berandau bebala mayuh ke tu. Ngambi kita semua nemu, aku ke dulu memimpi dua tiga bulan tu ke udah. Kalai semengat niang nya tak selalu tengap-tengap minta ambi pulai ari menua nyin. Nya kebuah aku ke nyanda tentu ayan ne peda kita ngelama tu. Aku nyuna nemu bekira agi laban diri empu ke indu. Nya kebuah aku enggau apai aku manang nya tadi lalu berandau enggau wai apai indu berdai nanya ke penemu iya. Aku mega sigi udah bisi mimpi dulu agi ari nya. Mimpi meda pungga seduai renggan datai ngagai aku. Seduai iya madahka seduai iya ke datai nya endang ari asuh Bungai Nuing. Bungai Nuing asuh seduai iya nguluka bala ke sepiak kin. Baka nya pun cherita tu madi. Enggau semua kitai serumah. Nyadi siti utai ke deka ditanya aku mega iya nya aku enggai enda madah ke menyadi aku ba rumah Jimau dulu dia engka iya bisi ati ka enggau kita kin. Asai sepi aku, aku enggai nyadi enda madah ke iya enggai ke aku ila nanu dikutuk iya meda enda madah enda mai iya kin. Pia ku tudah Tebari bejaku. Aaa udah ninga cherita ari Tebari nya tadi nya baru sida serumah nemu pengawa nya endang bepun ari mimpi Tebari empu. Au nyau ngenang menyadi Tebari ti ku iya nya tadi ba rumah Jimbau ari ulu sida mimit ne. Nama iya Kudi. Iya tu biak ari Tebari. Baru bisi siku anak lalu siku agi menyadi Entebari iya nya ba rumah surang iya ke benama Baja lalu bisi datai mantu Entebari maya pengawa lansam seduai empulu ke nikah suba. Entebari madah ke sida iya enda ibuh mai Baja laban iya nya jauh. Dipadah kian ke. Nya meh munyi aum sida lemai nya deh. Bedau putus laban mayuh utai bedau disaut lebih agi bala sida ke rumah rumpas ke nyau sama minta bai magang. Pia mega Tebari minta menyadi iya sama enggau kian mega laban utai ke deka diambi nya endang pala ipar iya empu. Tambah mega kudi tu tak benung ubas orang iya maya nya. Nya pan ti aka laban iya bedau dipadah ke ne bedau temu. Nyelai ka pengujung aum sida malam nya dia deh Lansam Nibong enggau Bau deka berandau kediri. Ari siti, berundingka pekara ke bedau diputuska sida iya malam nya ba aum sida iya. Ya, nya alai tusun ti ke 170 tu aku mai kita ngetu ditu dulu meh. Nganti kitai ninga ke bekeni ku pemutus penemu sida tiga tu bansa Menibung enggau Ubau tu ke milih sida serumah iya, iya ke nyau Semua madah kediri ka enggau ke sepiak kin magang-magang. Ok, nganti kitai ke betemu baru aku meri selamat perara, selamat gerai nyamai ngagai kita bala mayuh. Au, mupuk dulu aku. Bye bye.